Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq Kalizaq jan-eu garkawv-aq, daefpov daefpar-eu guiqlanq mae laer dzawgeuf ma. Noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar mr-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer daef-eu yawshuif jeq bifnaeq-eu mae. Daefpov daefpar-eu laer aer-eu, aqjox-aer yadaef pov yadaef par gar aer la? Narhaq sher. Yeqsur aer-eu, Ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yadaef par mae. Ircuf lafkhoer nae daefpar-eu jeq-aq, aqjox-aer pyeuflar nya ta. Heulof-aer mae. Tsawrhaq tiq ghaq, ngar iqbax yaq pyeuf-awr, yawqnan navluf iqbax mrmr-aer daef-eu mirnae, ngar shir nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqle nya nga tawr. Ngar noeqpov noeqpar-awr, yawlaeq yawca yawhaiq jeq mrmr-aer daeflaf-eu noeqpov noeqpar ma. Yeqsur ngaq-euq iqbax-anr aqyawf-euq siqnaeq ciqbur ciqshawr naeqlaf mae laer nuijan anrlar-euq teughaq, aqyawf jan-eu jeq bimawr-eu gharduq ircuf yashawr mae. Ircuf shawr ghaq-euq baqdanae Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr urle-eu mae. Teumirnae, daefpov daefpar-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, Miqyaer daefzir yawshuif bif-eu-aq, daef-eu saflar siq tiqjawr-iq maqya shirni, mqtav mirkhanq lafkhoer ghawrmawr yawshuif dm par-awr, Miqyaer naeq-aer Yeqsur naeq-aer yajawr mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr khawf kakhof-eu jeq ya-eu mirnae, kakhof-eu jeq ya-eu jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer, mq khoertav mqmaq maqbyav yazir yajawr mae. Shir-eu nar-eu maqbaw, maef-eu shuf-eu jeq maqbaw ni, nuisar of-eu jeq taef-aer yaya-aer yadaef yajawr mae. Teubaqda nae, aqdui daefpov daefpar-awr daef-eu jeq biya-eu gharduq, Yeqsur mirtsaq khoertav aqyawf-euq daef-eu jeq pika lef-eu mae. Mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu Luqsiqpaq naef Saqdaq, Miqyaer-anr muir-eu ghaq pyeuf-ir-awr, mirtsaq khoertav bi taeka lef-awr, tsawrhaqzaq jawrgar smrkhoeq tanrjoe lof-aer lar-awr, khoeqle-awr lavcawv le-euq mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr khoeq-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqbi siqnya larni, maqbi daefpov daefpar ni, aqyawf-euq maeqnan yawbyawq yawlur yawcaer hawr-eu khaqyuif-eu maeqnan taef-aer bi cantae-awr, zir bidaef jir-awr, aqyawf naeq-aer siqbuir lanma-anr bi ga urle caw-awr, mqmaq maqbyav zarzir miqdzaq miqdzar lafkhoer bipuf caw bishaq cawle ni taef-aer pyawq-awr lavcawv luf-eu mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, smrkhoeq tanrjoe lar-eu-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu mae. Naef Saqdaq smrkhoeq tanrjoe mae. Tsawrhaqzaq-anr khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu ghaq mae. Aerkhawf, Yeqsur oe-euq-aq, naef Saqdaq nae mr-eu jeq-anr lavcawv-awr, noeqpov noeqpar-awr, aqyawf-anr jan-eu deuq yadaef ni daef-eu jeq tiqbyan tiqlof bifnaeq-eu laer oe-euq mae. Teumirnae noeqpov noeqpar-awr jan-euq nar, jan-eu deuq-anr ngar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq ma. Aqyawfmaf tiqjawr-iq maqya cawv-ir-a. Aqyawfmaf ngaq-euq aqlaf lafkhoer nae tsawrhaq khoerdeuq-anr tiq ghaq-iq maqpar luvdov nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 11 khawr-eu 12, yawhuiq 5 yawnyir 11 khawr-eu 12 lafkhoer hawsher. Miqyaer sarkir kamq-eu aqdui noeqpov noeqpar-awr jan-eu tsawrhaq deuq-anr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif ma laer sarkir kamq taq-euq mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq khoer-aq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq lafkhoer anr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqyawf-euq daef-eu jeq pika lef-awr, aqyawf-anr ghoe-eu jan-eu deuq-anr daef-eu jeq tiqbyan tiqlof bifnaeq-eu laer pika lef-eu mae. Yeqsur-anr ghoe-awr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir saflar zir yadaef-eu jeq ya mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-aq, maqkhageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar daef-eu jeq maqya nya-a. Noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer daef-eu aryoeq yawshuif bif-eu mae. Arpoeq yawkhav-awr muiqdui dui-eu aqyawf-euq dawqma sarjax deuq aqdui-anr aernaeq laf-euq mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov baqdanae, mirtsaq khoertav luq-ir ser-ir-eu jeq javlar-euq mae. Aerkhawf, Dawqma sarjax khoerdeuq baqdanae luq-ir saer-ir-eu heu-anr jan-eu tsawrhaq deuq yabuq ir-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer taqnya lar taef-a laer aer-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nuima yawshuif bif-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 24 yawnyir 7, yawhuiq 24 yawnyir 7 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu garkawv siqmawf-eu nuima, ngar aqyawfmaf-anr bifnaeq ma. Ngar aqyawfmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf ngar jawrgar ghof lar taef-a. Ngar aqyawfmaf-anr nuima saflar yawshuif bifpar naeq ma. Aqyawfmaf-euq nuima khaqlo lof-aer ghanr khawf, ngar yurdzae-awr shaqjir lof-aer nanq-eu nuima dawvpar naeq-awr, nuima saflar yawshuif bifnaeq ma. Ghanr duidui-eu nawmaf-euq khaqlo nuima yurdzae-awr, narhaq geuf-eu nuima yawshuif bifpar naeq ma. Ngaq-euq yawsanr nawmaf-euq lafkhoer bijawr le-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq hawr-eu ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr nawmaf caw tae ni bi lavnoeq-eu gharduq, ngar ngaq-euq zanrdawq khofdawq bifnaeq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui yawqnan navluf Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu maqbi ngaer ni lavnoeq naeqlaf-eu ghaq Jarlif mae. Teubaqda nae jan-eu Kalizaq deuq-aq, Jarlif yawqnan navluf yagui-awr, guiqlanq yawqjawr navluf yashar mae. Heulof-aer janr-eu-aq, saflar paw-euq jardzaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, jan-eu ghaq anrlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaq baeshuif-eu mae. Aqjox-aer baeshuif nya ta. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17-anr hawsher. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17-anr, Miqyaer aqjox-aer aer-eu nga. Nawr Kali-euq lafkhoer jawrluf ma lor. Tov-aer mar-iq, nawr-aq, yawshuif baepar naeq-eu tsawrhaq mae. Tsawrhaq teughaq Kali lafkhoer jawr urlar-euq baqdanae, yawoer jeq byovcaev jir-awr, yawshuif baepar-euq mae. Nymq-mr aqdui-aq, kharngeur-eu lof-aer Miqyaer nae baetaq-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrnya ni, Miqyaer aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer baetaq-euq mae. Teumirnae, marmarni ghae-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, aqdui-anr Miqyaer-euq aqghaer-anr durler ni baetaq naeqlaf-eu lof-aer, yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq. Yawsanr Miqyaer maqya-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq yawsanr nae bif-eu jeq maqya nya-a. Miqyaer nae bif-eu jeq-anr maqya nya-eu tsawrhaq, yawdaef daef-eu gardanr maqtsoeq-a. Tiqjeq-iq arpoeq maqbaw ni daef-eu mae. Miqyaer yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqsiq nya-eu ghaq-eu gharduq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Miqyaer-euq yawsanr nae bif-eu gardanr tsoeq mae laer siqnya-awr ghovshaw nya-eu jeq-aq, guiqlanq saflar paw siqnya-awr ghovshaw nya-eu deuq-euq gharduq taef-aer gardanr tsoeq mae. Yawsanr Miqyaer kharya taq-euq tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, gardanr tsoeq-eu jeq maqtsoeq-eu jeq laer yawqjeq navluf-anr tserpav nya mae. Heu-aq, daefpov daefpar-euq tsawrhaq deuq sharnoeq sharsawr-eu jeq mae. Nuikhanr nuicaev nuidur nuilov parlar-eu mae. Miqyaer aqdui-anr kur-euq mirnae, aqyawf nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bif-eu laer sarjax dzaqtaq-euq guiqlanq khoerdeuq, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu nga laer aqdui aqjox-aer noeqtmq kharya-eu nga laer, yawmuiq muiq-aer yawduq duq laer siqnya lar nyani, nawmaf-euq nuima-anr panmaeq-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr mawrnya ni, ngar nawmaf-euq gharduq guiqlanq sharluf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer gar mrluf-eu Miqyaer-euq baoq arnavni huiq-eu, nawmaf siqnya larni shar-eu ma. Aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu baoq khoer, ghaqkhav duidui-eu baoq mae. Baoq khoer nae Kali kamq shir-euq gar bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav mirkhanq lafkhoer-anr aqyawf-euq armar paw bi nuir-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima yawshuif-anr dmpar ghaq-eu mae. Heu-aq, bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr, aqdui tiqbyan tiqlof bisiq nya larni, aqyawf-euq arghaer-anr durlarni, aqmyanluf yawshuif bi parlar luf-eu tsawrhaq yawshuif pyeuf-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 13, yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer-eu, aqdui nuima keuvni maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer, Miqyaer aqmyanluf gar mrluf-eu mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqduq mawrduq dzaeqlarni maqaer, Kali nae bif-eu daq coer or coer-eu jeq lafkhoer maqaer, Kali aqdui-anr sheuqur laf taef-a. Aqdui aqyawf-euq nuikhanr mrnya ni aqdui khar loq-eu jeq dawqtawvluf bifnaeq laf-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-euq lafkhoer aqyawf-euq nuikhanr shir-eu jeq mrluf-ur. Mqmaq maqbyav zarzir Kali yawshaef khanqsaer huiqluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, aqyawf-anr maqmawr haw-aq. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr jan-eu mirnae aqyawf-anr gaqluf mae. Khoermirnae, maqaer jircoer gar keuvni laqkhaq caer-awq. Aerkhawf, maqdaef pov maqdaef par nar-aq, guiqlanq maqya nya-a. Kakhof-eu jeq khawf maqya nya-a. Miqyaer-euq mirkhanq-anr yale gar taq aer keuv siq. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-aq, mawr-eu taef-aer khawf maqya mawr haw-a. Jan-eu lafkhoer tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler-awr, yawmuiq yawshawr shawr laer daef-awq. Khoerlof-aer maqdaef nya nar, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr maqmawr nya-a. Maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer nae yarkhaq yabi dar-awr, mirtsaq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, naef Saqdaq-eu zaq pyeuf-eu mae. Aqdui naef Saqdaq-eu zaq maqbi pyeuf ni, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf ni, aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqdir aqyawf-euq zaq laer myanrnaeq laf-eu mae. Teumirnae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, marmarni aqyawf-euq zaq pyeuf mae. Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu uqtaf, jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf, Miqyaer-euq zaq laer maqsiq nya-a. Teubaqda nae maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar aqdir yadaq mae. Dzeurlar ngae aqdui Yeqsur-anr maqjan ngae, mirtsaq heu-anr taf-eu maqmuiq maqjaq-eu maeqnan caw tae caw tae-aer mrhaw sharhaw-awr, mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr luf-eu yawsanr deuq-euq maeqnan caw tae-eu mae. Yawsanr teudeuq-aq, nymq-mr Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu deuq-anr uvlanr luf mae. Aqdui khawf dzeurlar ngae Yeqsur-anr maqjan ngae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq khoerdeuq lof-aer shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan daef daef-aer aqdui-euq nuima ghawrmawr khar lov lar-eu jeq mrmr-aer daef-eu ma. Aqdui khawf, mirtsaqzaq kharngeur-eu ngeur-awr, Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr yadaq-eu yawduq baw mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq huiqdui dui-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdui dui-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, guiqlanq saflar paw shirluf ngae, aqdui-anr Kali naeq-aer bidaef naeqlaf-eu mae. Aqdui kakhof-eu jeq ya-euq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae yanya-euq mae. Mq khoertav jav-eu mirkhanq-anr Yeqsur Kali naeq-aer aqdui tiqkawv lof-aer ya uvlanr ni, aqdui-anr Miqyaer nae Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer nae aqdui-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer bimawr laf-eu ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer anr-eu maqaer jircoer ni huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-anr aqkar kayir-anr keuvni aqmyanluf bisiq bimawr-eu gharduq Miqyaer khoerlof-aer mr-euq mae. Aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqjan-eu tsawrhaq, mirtsaq heu-euq tsawrhaq pyeuf-awr, naef Saqdaq-eu zaq pyeuf mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq heu-euq khoertav jawr nga laer-aq, mirtsaqzaq maqngeur-a. Mqtav-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq hawr-eu naef Saqdaq-eu zaqdeuq yawkaq teunavni beugar mae. Yawtsaq yawdawr jeq maqmr-eu Kalizaq cawqcawq maqgaq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Naef Saqdaq-eu zaq mae. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 8, yawhuiq 16 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Bawleq-euq zaqkhav geuf-eu tsawrhaq tiq ghaq, maqshuif maqdawr-eu lafkhoer tsawrganr ganr ganr-aer yawganr ymq-awr, myawq jeqhmq-eu ghaq-anr bawleq jaceuq-eu mae. Mirtsaq-euq shiqshaq jir-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawshaef-euq zaqdeuq navmaqtser yawganr ymq nya jeq mae laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq-anr ghoe-awr, aqcawq-anr cawqcawq taf-awq. Pyurshuir myawqganq-aq, maqshuif maqdawr-eu khawf cawq bawlarni ya ymq taef-a. Nawr khoerlof-aer janr nar, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jawrduq lafkhoer nawq-anr khageuf naeqlaf taef-a. Gar yawnyir lafkhoer sarjax zif-eu tsawrhaq, gar yawhuiq lafkhoer khawf sarjax zif taef-a. Gar yawnyir lafkhoer maqshuif maqdawr-eu tsawrhaq, gar yawhuiq lafkhoer khawf maqshuif maqdawr-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-a, daefpov daefpar-eu garkawv mae. Daefpov daefpar nar, guiqlanq mae. Daefpov daefpar nar, aqjeq ya ta. Daef-eu yawshuif jeq ya mae. Daef-eu yawshuif khoer aqjeq-a, saflar mqmaq maqbyav zarzir ghawrmawr yawshuif nae yadaef-eu mae. Saflar-euq ghawrmawr yawshuif ya-euq tsawrhaq, shir-eu nar-eu maqbaw, nuisar of-eu jeq tiqjawr-iq maqjir ni yadaef yajawr-eu mae. Teubaqda nae daefpov daefpar-eu guiqlanq-aq, teujeq mae. Daefpov daefpar-eu mirnae ya-eu guiqlanq-aq, Miqyaer aqdui-anr daef-eu aryoeq yawshuif bif-eu mae. Nuima yawshuif bif-eu mae. Miqyaer tsawrhaq baeshuif-eu mae. Aqjox-aer par baeshuif ta. Nawr Kali-euq lafkhoer jawr nar, nawr-aq, tsawrhaq yawshuif mae. Yawoer jeq-aq, byovcaev jir-awr, yawshuif baepar-euq tsawrhaq mae. Teubaqda nae nawr kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-euq tsawrshuif tiq ghaq pyeuf-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.